Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Kheronia long student do anchelang si speed breaker along kalar ki bid asai kedengpon. Nijang Karbi Anglong Kheroni police station ke pardo mate arong supi along do an speed breaker along kalar ki bid pon. Athema speed breaker abangki do obon sitami kalar pipedet ajok school students beha bepar ke claim atum mati kapre atum sitami kasik sak do o. Achar pen kethek long lela pen ki penang an atum accident sitami do o lasi nilitum isi ke mesen ang thek bu matha pen labang so sai dengpon lupu pherang ke karjua ho nang patini do. Kheroni pen sarham kero Karbi Anglong news. Nilimen klarkiri teron. Nang nilitum mga speed breaker kepen pon asai bang siklam. Kona lo mo siklam pon. La bang nilitum la kherni laso area long siklam pon pon. Kherni adang thik bibi. Nang lo tum kupini asong do ma. Oh asong abe nilitum ge just hedi being a social responsible ben siklam do. Kona ne ason aru do ma kachar le ro. Tu kachar le. Charlie kalang nilitum ke non bortoman ke koptikula si Charlie bang. Kopi ka matha bano tum lagi haya sai klam na. La bang ke mane hedi la so la mane Kheroni la so to bar long ke speed breaker bang do pit bonsi tame la speed mane speed breaker do kwacha bena pang thek thanga symbol tabe la so joksi mane la so to bar ke bang ke dam student atum pusi tame mate kapre la paper ki claim tum pusi tame sing dolo amar la so speed breaker do kwachar pen kapang thek thanga symbol kabe dera joini pen si accident la sonda do hoilo amala si hala hai mane mo prang ke kabe der nang ja phan kusi la so hormu bang nilitum personal tangkapu cirung krai pen si so hormu bang ding pon lo la so sayang deng long nilitum phan nang cherap dun lo nang ke motivate dun lo la ke alangli marson phangchu tai ngut lo apen nilitum sonel lo je positive tuman lo. West Karbi Anglong Teachers Association kes chingrum pet pen umdap LP school along awareness program kedengpon. Nijang Karbi Anglong hamrian ke parlo umdap LP school along ko sonsi ke mesian jima lapen kacheng thor angsong kele kapaprang dun thek jima pusi awareness program pedo ponlo. Labangso umdap LP school ati charmati lothan bang sanju rai alang li duty kachewang we school ke wang pen lo ke than the ningkan lo. Inut lo than bangsi students aphai chochini ne admission aphai ta chochini donde pulotang te alar kache toy abang phu aphan sitami tangkama te salary kipipedet pen ajok alang lita ke claim pangkre velo lasi non ke labang so school ing hap cheklo lason teacher sonjurai aphan ki ing than pet nang kok popusi KSA hamren head branch president Timothy Rong pipen nang pachini don Lasinon pen ki akimi lothan bang Jonason ingti aphan morin to pen wansi ladak labang so school along lo ke than pemik klem pon peme popu mo methang asai che klem peme medet pulotang ti nili methang amat teacher ahin pen jing than pe jipu alang li Jonason ingti pen sitami pherang ke athengno nang pachini don Labang so maya long manpeng aluhi pen kache tongdun West Karbi Anglong Kaptar President Chandra Singh Dera Timothy Rongpi KSA Hamran Head Branch President Prosonto Ingti lapen penang ankit he kiding atom che tongdun pen labang so mai ing samjen pen pachun pon Hamran pen Borsonti so Karbi Anglong News Nilitum labang sa Sanju Rai abang po ban ke bramtang systemic SMC President nilitum ladak nang visit lo nang ka visit teng pen Sanju Rai bang ke wangvedat that to alam chini si nilitum rak nang palelo la pen so cost block mission coordinator mate that BMC na so chinthong block ahin ni so cost pilo so reply non nang telepo proper reply jong se awi pula bang te la so bang ako nilitum higher authority long stane ako nilitum pachini to ko lason se disciplinary action bang dam bompo la pen ke laso teng se nilitum action pa NJ fancy authority banda chinwai ke lapen ke lot han telu pula tang te labang ke bainong ke long ji alam thima se abido kosi lahai se tame disciplinary action along do ko lapen ke pini ningkarong thunaya din mangke lahelo je nilitum laso kisum pen sonjurai esi wangvedat ajoine pikan masi nilitum authority pen chingwai pen Jonason Tiafan morinto pen wansi
ladak ini kadu kabe rata temustame cepat cini lo lapen ke intizam ustame lu ke panja pan mangge cicak lo lapen ke lempon pame ku rat pen dat cing bai cing sai lo lapen ke lapen so ang tek ustame pini lo lapen ke kapre ate bok terai high school rong cek ceng lo ladak adung arai high school tum nang cek tong ning nang pati lo lapen ke so martum ustame nithang lapen so aku se morning prayer kori nai ma pula hai ang di istame demonstrate kuri mele paklang mo labang itu mesen nang itu masih Jonathan Mutiwa labang su school pena pena ke alang film politik masih ditunda lah hai bidi suri nanti kidin kan masih di awareness program ta claim Tantela kyang dung ati cara tumbang Ingdeng hini West Karbi Anglong Mohila Morcha ahin pen BJP Executive amai kang nipon. Pirthe adang ke swarlo aja kong ason thot ke thi avilu. Swarlo atum aphan langrem ri lapen. Jakong awe pura langrop nangne non apir thea kai ki swarlo atum ta ajat asai ta ke thek the ason abe lapen gari motor pen kedang lok anparta ason ke thek ason amung dopik lasi swarlo atum aphan sitami RDP ponangji lasi pini brain phai kre ke thom arni Nijang Karbi Anglong Khilani BJP asai hem along Longsir Cap Second Executive Mohila Morcha atumpen maikang ni pedopon lapen alangli tum non eprangki wangji ke mesenji pu aphansi pini labang so mailong chethanji mun pedopon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangpen mailong lam chaipon atengki non eprangki wangji lang along sitami swarlo atum aphan RDP kenang sot lapet kacherabdun akenang sot labang swamai long alohi sarpo aman pen kache tongdon Karbi Anglong Autonomous Council pen ake hai Dr. Tuliram Ronghang lapen MLA Rup Singh Teron Mongol Singh Timung EM Prabhat Chandra Taro EM Diufin Maslai West Karbi Anglong BJP President Radip Ronghang lapen MAC Avijit Kro lapen Arisang Hotum chetongdon Party West Karbi Anglong BJP asai hemalong Ingdeng ini Mohila Morcha meeting amai pini dolo hasil samai long ai cetong dut lakan ke party kitheko asa yang deng pilih ba da second executive meeting mani yang pertama pini la macam samai kang samai cetong kapek sang ini tu makal ji La sarla dongka pen la sarga ngachile ngatwara. la so tuara bangke o homala pen haronar ke ba puti lekai lagi tendar korelo non prabjin pen non da kampang jeng motari kret sogal ni non homa phi chief minister laso kam ka setel te aprang mama along leke dam laso tuar ke da laso dum ha tangka poisa ke clear dia phansi laso kaching wai ye phansi laso ke phapon lapen ke prabjin pen lage panseng pok lapen ningkan ke thom angbong laso tuar tang pol pen dia dolong kami pro ini tuar pen thiklong Yang tesa Arnon malong social media long angko re-election pahang jo putak pan. ini lagi na tu macam re-election dia lagi 2028 si re-election gitu 2027 nikan office election baru tu akhir na tu sini je Indian kachari aronalong article 243 K pen article 244 ZA long lahinya artikel long tok dak sido ya Assam State Assembly long waidak larsa pe jeprai pon lo State Election Commission of Harka kondak ya aja kong pipon elo ek do elo long sukep Autonomous Council kan Karbi Anglong Autonomous Council Bodoland Autonomous Council Dimahasa Autonomous Council Tiwa Autonomous Council Missing Autonomous Council Sunal Kosari Autonomous Council Sirkep Autonomous Council of Hanke State Election Commission of Hansi kapundagi aja kong yelo lasi semeta danielo MEC itu andame lapian ke arona teng pen nominated tapielo chairman deputy chairman teng mai ponelo CM teng mai elo EM atum teng mai ponelo lasi non Karbi Anglong Autonomous Council mante kam tempon so dongka lapen thiruni tor pa the function tuni project laso dolo sangke highway sanction elo
lapen Karbi Anglong otonomas konselong dan lu nang lihat lo sengsional lo tu kan. Masih kemen tu dong lah soal kam kapang ceng dia bang ke di tu MLA ke hai tiap tahun ben kucing wajib saya pom si besar di bom lo lah ke. Masih prabjin kan kapang ceng dia masih state government of besar bom lo lah ben national highway authority tu man besar.